Sırp kuvveti 4. Piyade livasından ibaret olup bunlar meyanında Rus livasıyla Çerniyev'in en ziyade itimat ettiği Sırp kıtaatı dahi bulunmakta idi. Çerniyev'in o gün ordumuzun sol cenahına en mükemmel kıtaatını sevk etmiş olmasına binaen burada vukua gelen muharebe tabii nokta-i nazardan pek ziyade istifade yahşadır. Yahşidir.